Hwnkhe bo bachwi phantok bai alu beram bwtwi khainani bagwi alu swnamwi tongo. Hwnkhe bini phantok bai alu beram bwtwi kutugwi tongkha. Yang khe bo ang mai boksai rikha. Dek thaisa, dek kotorma bai. Hwnkhe waisa phano ang dek kotor rok bai mai songjakya kho, tini no puila wngnai, bahai jani wngno sai maliya, kiri tongkha. Ulo mai rok kakham kokya rok hwnkhe lachima singcha wngnai. Hwnkhe yang khe bo dara song go mangso swnamnai tabuk, tabukno mangso sokpaiwi swnamsinai khaklubui songna po. Hwnkhe yang khe borok jotono mai mui rok songwi akaui thangbaikha dara song. Hwnkhe omo tere watwi kor khe watwi phaina omo kisi wngjak se, jotono kisi wngjak, tabuk rankha satung tungwi nai. Hwnkhe yang khe bo ang ready wngpaikha tabuk, ready wngwi nai ang bo je jaga o mai khlai rinai babuni o jaga thangnai. Hwnkhe tini hwnkhe busu khumnaimani norok miya phuru nukkhana ri daklaimani miyani video o. Pisong bachisong ri daklaimani tinini bagwino ri dago borok babuni bagwi. Hwnkhe tini hwnkhe mano bo churi rok mala rok kaninai. Hwnkhe bo to babu thwimani pore churi rok mala rok khunjuni rok ma kanya wng tongmani. Hwnkhe tini hwnkhe ma kansinai ta churi rok joto kwtal nango, mala, churi, khunjuni omtwrwk kwtal bai tubujak hwnkhe bono tini kanrinai abono. Hwnkhe tei babuno bo mai khlai rinai. Hwnkhe waisa phano bo ang omtwrwk nukya kho, busu khumnaima rok tini no nuknai. Hwnkhe chini borok no oro to omo hai rok kwrwi. Hwnkhe borokni hwnkhe aswk khe samung bango Noatia jat rokni hwnkhe. Hwnkhe omo bo khe 4 number samung se. Hwnkhe taibo tongo samung kotorma omo, omo khe khali wngnai. Aphuru khe bekereng rok khibimani wngnai ta. Omo khe yong bwrwi bo babuni bini bai asol. Babu songni dolni bo se kaisa tongsio tabuk. Bo se khoroksa tongsio. No yong? Bo khe sawo. Kasa kaya hona. Daba nung yari toba. Apa hamba. Nung phunuk bai. Nung phunuk bai. Eko obono nok, ang khe nok kotorma khe tangjak hin tongo do, omo hai se nok borokni khe naithok khe swnamwi rikha, yang risa khe bo naithok khe khasi rikha, warok sirigwi naithok khlaijak. Pink colour ni khe bwswk naithok khe tong naithe babuni risa. Omo hai khe se khasi rio borok khe, ang chwng khe ri kuphur khasi rio, simalwngo se khasi o omo bo. Borokni bai chini miliya ta kisa phano. Oto risa o khe risa khe sik sik khe raye ma khio ne. Ma khasingo. Chwng hai ri kuphur khasio. Hai, ebo lai berai rwdi. Kangsa, lai songnai ya. O hai khe berai rwdi. Radi, radi, radi. Buda triba. Abo thaijar kha. Chini bata salo ludi. Imo bai wngya, mes bai wngya. Ngo koto nong di ba. Ke kong asok oi kong rok kong. Chini bata. Boni agor di. Mes bwsa. Ko ko. Hai. Gamla kaisa klai. Kabya, kabya. Nukha nai di mobile nai lai. Nukha mobile ta khe borok nuk tong. Nukha mobile ta khe borok. Tabuk khe laisa chana bagwi jugalwi tonglaio. Borokni niyom hinkhe obo laisa chayawi nogo se kiphil maya kho. Laisa hinkhe ta babuno mai bokmani bara omono chai ma thango. Non chadi di hin bok di se hino moi. Bo khe chadi hinjak de wng tongha. Bok di. Bok maya. Bo le kwthai tongo. Mai rok mui rok na sabo ma khlai mani. Je barok tagwi rwmani. Buta, buta, buta. Than, than, than. Boi jala bai. Tanai di, tanai di, phai di ya. Hari baba. Hari baba. Tabuk khe horni mai chalai tongo, naidi mai bwswk bara wngkha, ura thaisa pura ayang khe mai se songlai, mai se songlai, borok khe phaiya hinkhe ba watwi bo hinkhe ba mai bwswk nosto wng thangkha, naidi ura thaisa.